Orang soleh itu tidak boleh berhenti berharap kaumnya akan jauh lebih baik. Habib An-Najjar wis kabundut masih berharap kaumnya baik, mengakui kebenaran sampai ijek ngendikan ya laita qaumi ya alam. Terus ada lagi contohnya, kita latih fikih ben pinter. Ya, ben pinter. Utawa ibu pinter. Gak apa-apa mantas sababi komen bahwa minhum. Ibu pinter insyaallah ditulis pangeran ya pinter ngono. Wong pangeran ku gampangan. Pangeran ora partai politik. Husnudonan gampang pangeran. Jadi ana wong ibu saleh wis ditulis. Bukan karena Allah enggak tahu, piro-piro sing diibu-ibu wong saleh. Nek sing ibu katokan cekak ni rong barat malah repot ngono, paham nggih? Misalnya ana wong ralim kok serbanan ke protes, ora apa-apa. Nek ngibu wong barat katokan tok malah repot. Wis ngono ae makome cek ngono mau. Contohnya, jupuk barangnya wong tanpa pamit haram ta ora? Haram. Wes yakin? Saiki ana buajar gedhi, terus sing iso nyelametno iku debok pohon pisang tanggamu. Terus kowe haram nek gak pamit. Mbok goleki wonge ora ana banjir-banjir. Ki sedeng mati. Iku wajib ngetok tanpa pamit. Sing duwe wajib ngekeki izin. Suatu saat konangan iku. Nah nek nuruti fikih ya kudu izin. Nah, tapi hukum ini maksusoh ditertentukan dalam kondisi normal. Nak kondisi ra normal langsung kowe ngetok. Wet mau terus mbok go ngelangi. Iku halal tanpa izin. Nah kecuali ngene butuh sitok mumpung untuk izin ngetok 5. Sing 5 ben sing duwe kuwapok. Ya kurang ajar le dul Maka kemudian ulama menyusulkan kaidah ad-darurat tubihul mahdzur. Dalam keadaan tertentu ini boleh. Nah, artinya gini, enggak bisa. Sidik-sidik sunnah Rasul ora bisa karena yang pernah dilakukan Nabi jumlahnya terbatas. Maka al-hikin nazir bin nazir. Yang mirip-mirip ini disamakan mirip-mirip ini. Yang mirip-mirip ini disamakan mirip. Makanya, nah, kemudian ada hal-hal yang kita tidak pernah tahu persisnya. Kayak kasus tadi, orang jima istrinya di Ramadan. Cara pikiran Imam Malik, illatul hukmi adalah hadku hurmati Ramadan biwiri uzrin syar'iyyin. Maka makan sama minum. Cara pikiran Imam Syafi'i ya ndak, kalau jima ya jima saja, jangan yang lain. Kesetuju ndi? Ono pikiran rodok beling, pikirannya wong Hanafi. Khilah itu rodok beling. Rodok beling ini, misalnya kowe poso-poso kok luwes banget. Mokak wedi kena hukuman niku. Tapi kowe Hanafi ta Syafi'i ya ngaco. Apa ya ora Syafi'i ora Hanafi, padha ora pahame kok. Hanafi apa Syafi'i? Syafi'i. Syafi'i apa Hanafi? Kan biasanya anak cilik milih sengguri. Ayo Syafi'i atau Hanafi? Hanafi atau Syafi'i? Bulan Bali ini cek Syafi'i. Nah cara orang Hanafi ini, kue nak lewesu banget kan. Kue mokak langsung wedi apa? Kena sanksi berat. Cara Imam Hanafi, khilai kue lungo. Jadi lewesu tak. Iki awas kena beling. Langsung dia paham berarti beling kabeh sing ajar. Allah wasu, seling, wah Swan Gus Bahan. Kan aduh, nak delok penyanyi dangdut kan gak untuk rukhsah. Karena rukhsahnya syarak hanya untuk taat. Jadi nak niatem delok dangdutan kan gak untuk rukhsah. Wah, Allah wasu banget. Cara ngene kan, wah Swan Gus Bahan. Karena Swan Kiai kan ibadah. Nah, ketika kowe niat Swan iku wis musafir. Musafir wis ning giwangan ngopi. Ya wis. Iku khilayo. Tapi kok ya pangeran tetep perso. Iku kabare ngene, Mas, kabare. Sampai nang bun rokok dilebokno tong. Sampai malaikat ditendang. Protes. Lah kula mboten ate dosa kon bun rokok, gak nglebokno tong. Dadi kok adu khilah-khilan mbek malaikat. Dadi nak sing ra khilah ya tapi ya masuk akal dari Abu Hanifah wis ngene ae nak kepeksane kepeksa ke lesu. Kan sebetulnya syariat itu gampang, nak lesu banget sampai membahayakan fisik. Gak perlu ngolah kan kamu statusnya famangkana minkum maridon awala safar dengan vonis medis bahwa kalau kamu tidak makan pingsan misalnya cukup sudah boleh buka. Paham ya? Syariat itu luas. Makanya saya ulang-ulang lagi umumatus syar'i maksusotun bimana qalahu ulama uddin. Meskipun nas itu umum, ulama tahu catatan-catatannya, aturan-aturan. Jelas ya? Jadi saya mohon sekali, makanya ada kitab namanya Al-Asbah
Jadi misalnya Nabi melakukan sesuatu, kita cari mirip-miripnya. Jadi misalnya Nabi kirim utusan ke Yaman, berarti Nabi di sentral dakwah, kemudian kirim delegasi ke kampung-kampung tertinggal. Nah, kamu jangan harus Yaman. Misalnya di sini bisa Sragen, Boyolali, Jogja, Rembang, apa saja. Tidak harus nyaman. Jadi ngambil sunnahnya bukan nyaman. Aku saiki kok misalnya orang Indonesia kirim utusan yang nyaman, yo kalah alim le dul. Ning kono Sayyid Umar Hafid ono wong alim-alim tapi mbok kirimi utusan. Jare niru Nabi dulu ya dakwahe kirim utusan yang nyaman. Mbahmu ngono ngarwan Yaman saiki malah gudange ulama. Sayyid Abdul Haddad wong Yaman, Sayyid Umar Hafid wong apa mbok dakwahi kiai pesolatan. Apa mbok ulang primbon. Lan nuruti sunah Rasul zaman iku tugasnya ning ndi? Sembrono. Mesti Yaman zaman iku maknane nyuwun sewu daerah tertinggal zaman Nabi. Lah saiki wis dari pusat Islam. Jadi saiki Yamane digenti koyok moro dakwah ning daerah tertinggal. Ora kok Yaman sing saiki. Lha iku jenenge Al-Hikin Nadzir bin ya. Kanjeng Nabi dikandani pangeran, ngene lho mat kena dadi nabi, wis kowe ning Mekah atau ning Madinah, tapi ada delegasi di beberapa daerah niru peristiwa Nabi Isa. Iku jenenge wadrib lahum matalan ashabal qaryah. Yo. Wis pokoke yasinan mbek paham. Seneng aku di murid pinter-pinter. Muni paham. Nyenengno guru ku ibadah. Tapi nek kira paham muni paham bodoni ku dosa. Dadi ganjarane sitok nyenengno guru, dosane sitok bodoni. Tapi tetep badi ke ganjaran iku ditulis 10. Elek ditulis sitok, berarti badi 9. Ya kan al hasanatu bi asri amsalihah berarti piro? 10. Bodoni ditulis sitok. Berarti cek piro? 9. Cek badi lah, cek badi. Niku hadis lho kang kira oleh bantah. Ya, pokoke anggar manja bil hasanati falahu asyru amsalihah. Wa manja bi sayyiati fala yujza illa misal. Iku Qur'ane ngoten. Hadise jelas. Nah, apik ditulis pinten? 10. Iku wae 10 minimal, Kang. Nak tepaan nama apik banget ila sabimi atidifin ila atafin kasiro dilipatkan 700 sampai ila atafin apa? Kasiro. Mun kula terusno. A'at takhidu ana ta ngalap sapa ingsun. Bil hamzataini tetep gamel loro min huma taqaddam. Maksude iso tasil iso tahqiq. Fi ang dartahum wa ta atakhidu istifham bi makna nafi kan maknane nafi. Min dunihi saking liyane Allah. Ghairihi tegese liyane Allah. Aku ngalap alihatan. Mosok aku iku mbok kongkon ngangkat alihatan ing pangeran. Asnaman tegese pira-pira pangeran. Sing iyurit nilamun ngersakno ning ingsun sapa Ar-Rahmanu Allah sing Rahman bidurin kelawan bahaya la tuhni mongko ora nyemugeno aning sang ingsun apa syafaatum syafaate asnaf. Masa saya disuruh menyembah berhala yang kalau Allah murka sama saya berhala itu tidak bisa berbuat apa-apa. Karena memang tidak bisa apa-apa. Podo-podo nyembah ya zat yang bisa melakukan apa saja yaitu namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Allati kang za'amtumuha kang nyangka sira kabeh ing aliyah mbok sangka sian ing manfaat. Padahal gak ono manfaate sama sekali berhala-berhala iku wala yung kitun lan ora iso nyelametno sapa para berhala ning ingsun. Uti wala yung kitun sifatu aliyah disifati lafat aliyah. Ini saat temene ingsun idzan nalikane nyembah berhala. In abadtu tegese lamun nyembah ingsun kira wa ing liyane Allah. Iku lafi dolalin iku ing dalam kesesatan mubinin kang jelas bayinin jelas. Kalau saya menyembah selain Allah pasti sesat. Karuan nyembah liyan Allah mesti sesat. Ini saat temen ingsun iki dawuh Habib An-Najjar. Ini saat temen ingsun amantu iman sapa ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh. Fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ning ingsun. Ini bukti ya bahwa kebenaran itu harus dimaklumatkan ya. Jadi kebenaran itu harus apa? Dimaklumatkan karena ketika Habib An-Najjar sudah benar, saya iman kepada Allah. Allah adalah yang Tuhan hakiki. Fasma'un dengarkan ini. Karena semua kebenaran harus disampaikan. Jadi enggak boleh kebenaran dirasakan diri sendiri. Makanya kalau iso maca Jalalain ya tak sampaikan lewat ngaji seperti ini karena menyimpan ilmu itu dosa. Sampean tinggal menerima gak paham buangkune kareng ngrungokno ora paham. Paham ya? Alhamdulillah. Mengko kula tak matur pangeran Gusti pun do paham alhamdulillah. Ini satu meneh ingsun aman tu iman ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ingsun. Ya seperti ini. Ayat ini kan tentang orang Antokia, tapi kita bisa meniru bahwa kebenaran harus disampaikan meskipun di depan orang yang kadang belum menerima. Ini kaum ini kan belum menerima. Ya betul. Toh tetap disampaikan. Oh kalau gitu kebenaran harus disampaikan meskipun pada kelompok yang kadang tidak menerima.
Ya enggak apa-apa. Keputusan apapun pasti ada kelompok yang tidak menerima. Iku wis kunane ku mulane biasa wae ora usah serius. Wong dunya. Mesti ada yang menerima, ada yang tidak terima. Ya biasa wae. Ana sing darani kowe bodoh, sing darani pinter, sing nganggep pinter nganggep ae bener, sing darani bodoh. Oh, ngono gampang kan. Utawa kowe nak tawaduk sing darani goblok iku bener, sing darani goblok pinter. Oke milih ndi? Wis das wong nganggur, mikir ngono iku wong nganggur. Mestinya wong iku pikirane namung setunggal diridani Allah napa mbah. Mulane latar, urip nang donya mung sitok kang golek ridane Allah sepurane iku wae sing mbok pikir. Lah apa kowe mikir liya-liyane? Ruwet. Pikir niku mawon. Misale kula ngaji tak pikir entuk ridane Allah ta, ora usah mikir santri rohake guru. Itu rohake cek ora entuk ridane Allah selesai, napa? Kok repot ning donya, repot. Sing di donya pangeran kok mikir ridane manusa, pusing. Mikir ya ridane napa? Pangeran warido kamat lubi napa? Warido ka matlubi. Soalnya melane dungane ulama-ulama di lakal hamdu idza radita walakal hamdu ba'dar ridha walakal hamdu hatta tardo. Itu bolak-balik sami mawon manane ya Allah. Kula suwun jenengan ridho teng kula. Segala puji bagi Engkau hatta tardo sampai jenengan ridho teng kula. Walakal hamdu ba'dar ridha walakal hamdu hatta tardo. Pokoke ngoten orientasine ulama riyen. Makanya dawuh Sayyidina Umar, dawuh ulama-ulama wong sing kepengin ora mati suul khotimah kon maca napa tiap pagi napa raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyu wa rasulah. Jadi setiap hari kita memperbarui perjanjian, ya Allah saya sudah puas Engkau sebagai Tuhan. Saya puas sepuas-puasnya bahwa Engkau yang sebagai Tuhan. Kalau yang jadi Tuhan tidak selain Engkau, wah kacau dunia. Sehingga orang itu terbiasa ridho be Allah. Untuk rezeki ngene ya seneng ditakdir sujud ya seneng sehingga kita ketika sujud itu luar biasa karena itu kenangan terbaik kita di akhirat. Rumang samu kenangan terbaik di akhirat kowe dadi pengamat. Sampeyan disoting ning akhirat kowe omong terus. Kowe takoki pangeran, "Kenapa kene dunya omong terus padahal dunya sing ngatur aku?" Gak iso jawab. Tapi nek kowe disoting pangeran zaman ning dunya sujud. Wah, keren, wah. Keren. Kenapa kowe sujud? Ra ngarep pangeran takok ngono. Mergo wis adune manusa ini napa? Sujud. Maka kenangan terbaik kita di dunia adalah apa? Sujud. Makanya Rasulullah kalau muji sujud sampai ngendikan hatta takuna sajdatu khairan minad dunya wa ma fiha. Pada akhirnya nanti kamu mengakui bahwa satu sujud lebih baik ketimbang dunia dan karena itu identitas kita, status kita. Sujud adalah identitas kita, status kita. Makanya kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah apa? Sujud. Ya sudah itu saja. Yang lain-lain itu variasi. Bahkan kita cari makan supaya kuat sujud. Golek kanca ngaji semakin yang sujud sama Allah banyak. Mulane apa? Sujud ma'as sajidin. Kita cari komunitas yang sama-sama sujud. Ini saat temen ingsun aman tu iman ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ingsun isma'u. Tegese ngrungokno sira kabeh kauli ing ngucap ingsun. Zaman iku faro jamuhu. Mongko padha ngantemi watu sapa ngakehu ing Habib An-Najjar fama ta mongko kapundhut sapa Habib An-Najjar. Ila den dawono lagu maring Habib An-Najjar inda mauti nalikane kapundhute Habib pas kapundhut malah sama Allah didhawuhi udkhulil jannah. Udkhul mlebu sira al jannata ing swarga. Nak tengene yasinan langsung qilat khulil jannah. Wakila lan didhawuhna pengene dakhala manjing sapa Habib An-Najjar ing jannah hayan ing zaman urip. Jadi zaman sugeng wis langsung dilebokno swarga. Ini keistimewaan. Jadi tidak ada proses mati langsung apa? Dimasukkan apa? Swarga. Tapi kila ya. Kila itu tidak valid. Yang valid ya kila lahu inda mauti. Tentu umumnya yang mati dulu baru masuk surga. Kala dawuh sapa Habib An-Najjar ya harfu tambihin de huruf tambah. Laita qaumi menawa kaum ingsun ya alamu ngerti sapa kaum. Ketika sudah meninggal dan beliau masuk swarga, iku aja berharap mestine kaum saya tahu bahwa kebaikan seperti ini ganjarannya swarga dan mereka tidak lagi kafir. Intinya apa? Orang soleh itu tidak boleh berhenti berharap kaumnya akan jauh lebih baik. Habib An-Najjar wis kabundut masih berharap kaumnya baik mengakui kebenaran sampai ijek ngendikan ya laita qaumi ya alam. Itu kayak apa? Sekarang enggak banyak dai ijek urip padha uripe putus asa. Gak kena dikandani. Piye ora ono ngene iku zaman wong soleh-soleh dhisik ora ono. Dakwah itu tanpa akhir, tanpa putus asa. Habib An-Najjar wis kabundut wae ijek berharap ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Maksudnya ngene iki kaumku kudu roh bahwa balasan kebaikan adalah masuk surga, kemudian mereka menjadi
Man. Intinya berharap itu tidak ada selesainya. Nah, itu yang ditiru Kanjeng Nabi ketika Abu Jahal kafir berharap kalaupun Abu Jahal kafir ya Allah saya berharap anak putune. Abu Lahab kalaupun kafir kula berharap anak putune. Akhirnya Allah nyembadani Abu Jahal punya anak Ikrimah akhirnya Islam nggih. Abu Lahab dan anak Darroh akhirnya Islam. Banyak tokoh-tokoh kafir yang akhirnya masuk Islam anak-anaknya. Mereka enggak berhenti berharap. Secara wong Jawa ora kena bapake kena napa? Anak era kena anaknya kena putune. Karena kebaikan enggak boleh berhenti. Misalnya Indonesia ini kurang baik era sekarang, mungkin era anak kita lebih baik, era cucu kita lebih baik. Orang malah Indonesia bukan bubar piye. Malah bingung kabeh. Kayak santri ini aku aja berharap nak sampean ra alim mungkin anaknya tambah alim, puture aja kok wah bapake ra alim pomene anake. Ya iso wae. Anake sampean luwih alim. Lu kathah sani. Ayo sing mondok-mondok ning ngapal Al-Qur'an bapake aja samae ra apal. Kuwi ku anake udah hafal Quran, bapake teko kok ngarep, padahal jus sama era hafal. Anake diwisuda hafid ayo. Yang sekarang udah jadi dosen di UGM, di UI banyak bapake era sekolah SD. Anake udah jadi dosen, lebih baik apa enggak? Yang sekarang numpak Alphard bapake dhisik numpak apa aja. Bisa. Tapi nak ngalim jeneng rada angel, tapi kan bisa. Bisa itu mungkin. Mungkin itu bisa, paham ya? Pokoknya jangan berhenti berharap. Keren to agama iku. Habib An-Najjar iku wis mati, wis kapundhut, mlebu swarga iku cek berharap ya laita qaumi ya alam. Nah, ini jenis al-hikin nadir bin nadir. Kita ngambil pelajaran ini bahwa orang soleh itu tidak berhenti berharap akan kebaikan umatnya, kebaikan kaum. Paham? Oh, paham. So do pinter sesuk. Ya laita qaumi ya alam ngerti sapa kaum. Seneng diurit pinter seneng. Sesuai kaya TK, paham. Ya justru apik to kok TK, kan ra didosa.